say that one to leave me someplace to satisfy sin pedir cuentas. Me gusta verte contentar entre tus cosas, el tiempo repasando nuestra historia. No te quiero perder. Me gusta poder decirte simplemente nuestra cama, abrir un libro y quedarme con la extraña. Bébete un rato más. estoy bien. Quédate hasta el final. Adiós a todos. Luego nos vemos. Adiós. Hasta luego, vale. No me cortes aquí, espera. Ahora. Una cosa que me dice desde nuestro equipo, está Salva ahí, no sé si le conocéis, bueno, Salva es un chaval muy mayor, con gorra, con camisa. Que bueno, que ha puesto el merchan ahí, que si queréis, para que luego no haya colas y tal, ahora tranquilamente de aquí al concierto, que está ahí, ¿vale? Hola, Salva. Bueno, pues eso, que ahí tenéis cosas.